Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱th mɛ banɛ ruac mi ca lat gaat Nuɛri tin te rɛy wec kä Khartoum, banɛ jɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel mɛ, kɛn kɔn wä rɛy lɛr kä mi nanɛ banɛ liŋ. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛn itin kɔ̱kiɛn. Kä ku subscribe kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nöŋ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ gua̱th dan a pay kä nöŋ rɛy kä jɛ. Ɛn lɛr bia liŋ ɛ lɛr mi go̱o̱r lia̱ŋ kɛ kui̱ nɛn kɔn diaal in kɔn te rɛy wec kä Khartoum kä Sudan. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö Khartoum tëëkɛ ko̱r mi te thi̱n. Ɛn lɛr ɛmɛ bia cu liŋ ɛ gɔaa. Kä rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mɛn bia liŋ thi̱n. Ci kɛn lat ɛn ɣöö tëëkɛ gaat Nuɛri ti ca kɛp. Jɛn bi kɔn liŋ ɔni. Ku notification bell ku jɛ tuany ku bi lɛr ti bi kɛn mal a cup kä ji̱. Kä go̱r ben ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Ku bi tet ti bikɛ kulɛ cup gua̱th in tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Ɛn lɛr ɛ ban liŋ ɛ jɛn gua̱th ɛmɛ, ban jɛ liŋ ɛn ɣöö riɛk in ci tuɔɔk kä Sudan, Khartoum, kä Nuɛr tin te rɛy wec kä Khartoum. Ca lat ɛn ɣöö ca ŋuɛ̈ni Nuɛri rɛy wec kä Khartoum ca kɛ kɛp. Kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ kɛ ŋuɛ̈ni 23 kä ka̱p kɛ rɛy riɛk kä Khartoum. Kɛn ŋuɛ̈ni 23 tɔ̱ɔ̱n tämɛ ca lat ɛn ɣöö ka rɛy thi jiɛn ca kɛ yiɛn ɛ kumɛ Sudan. Duɔ̱ɔ̱p dan yiɛn kɛ kɛ wa kɛn i̱ kɛ ŋuɛ̈ni ti ci wä ko̱r kam kumɛ ni da̱ŋ rɛw tin nyieny kä Sudan. Duŋdɛ ɣöö ca ŋäc ɛn ɣöö kɛ ŋa̱ni ci wä ko̱r duŋdɛ ɣöö ca kɛm ni kɛn diaal kɛn ŋuɛ̈ni kɔn lɛ ŋuɛ̈ni Nuɛri. Ŋuɛ̈ni cuɔp kɛ 30. Cu kɛn cu pek kɛ ram mi kɛp kɛn ɛn kumɛ Sudan. Ɛn tämɛ kɛn ŋuɛ̈ni Nuɛri diaal tin te rɛy wec kä Khartoum, ca lat ɣöö tɔ̱w tha̱a̱ŋdiɛn ro̱diɛn kɛn nɛy 30 tin kɔn ɛn ca kɛp, diɛɛr kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn da̱a̱n ba lɛt kä kɛ rɛy wec ɛn wi̱ni. Ci kua̱r Nuɛri tin kɔn te rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ ɣöö tëë kɛn kɛ kua̱r ti yiɛn kɛ ro̱diɛn kɛ kɛ rɛy Khartoum. Kɛn kua̱r tɔ ca lat ɛn ɣöö cikɛ wä kä thi̱ji̱n kɛ ɣöö bikɛ ruac kɛ kumɛ Sudan. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan yiɛn kɛ ŋuɛ̈ni diaal kɛ ɣöö ni ŋuɛ̈ni mi te rɛy wec kä Khartoum ɛn wi̱ni go̱o̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö ba jɛ kɛp kumɛ Sudan. Guic kɛn ɛn ɣöö mi ca ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ mi ca kɛ luny, ca kɛ nhök ɣöö ba ŋuɛ̈ni ba kɛ luny rɛy wec ɛn wi̱ni kä Khartoum, kumɛ Sudan kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱, kiɛ kɛn Nuɛri diaal kɔn te rɛy wec kä Khartoum dɔ̱ŋ dee kɛ deport kiɛ dee kɛ luɔc rɛy wec kä Sudan. Rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö ɛn tämɛ ko̱r wä ni jɛn kɛ wä nhiam, guickɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci Nuɛri cikɛ ro̱diɛn mat thi̱n kä kɛ Nuɛri kɔn la ŋuɛ̈ni. Kɛ ɣöö kɛn nɛy tin kɔn diaal ɛn nyieny rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ Sudanese ni kɛn diaal. Ɛn kum ni da̱ŋ rɛw tin kɔn nyieny, cikɛ gaat Nuɛri ci kɛn kɛ miɛt däär kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱ ca gaat Nuɛri a jek thi̱n ɛ kɛn ɔni, lakin a kɛp kɛn naŋ ko̱r. Ɛn tämɛ diɛn a luŋ kɛ kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ tin ca kɛp tin te rɛy sɛ jiɛn ɛn tämɛ rɛy wec kä Khartoum, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kueckɛ jɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ ba kɛ luny, kiɛ ba naŋ ni kɛ ko̱r kumɛ Sudan. Ɛn ɛmɛ jɛ lɛ dan ti yɛn ɛ liŋ, wa ŋuɛ̈ni Nuɛri tɔ̱tɔ̱, wa ca kɛ guil kua̱r Nuɛri tin te rɛy wec kä Khartoum, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ luny, ka ruacni kɛ kumɛ, mɛ la kumɛ Sudan, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ luny. A jɛ lɛr ɛmɛ, mɛn dee yɛn liŋ kɛ kui̱ Sudan, kɛn kui̱ nɛn kɔn diaal in te rɛy wec in wi̱ni. Lat kɛn nɔ kɛn cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ciaŋ dan tekɛ thi̱n ɛ ciaŋ mi bec bec, kɛ kui̱c ɛmɔ, thiec kɛn nɛy diaal kɛ ɣöö dee kɛ dee lɛr ɛmɛ dee jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee kɛ bi raar kɛ jɛ, rɛy riɛk ɛmɛn tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, kiɛ rɛy Khartoum ɛn wi̱ni. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛr dan dee kɔn diaal a liŋ, banɛ jɛ kɛ lɛr rɔ̱diɛn, bia tekɛ mal kä nyuakɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bye bye.